The matter wey dey ground today wey we wan talk na rule of law. So rule of law na im be the things wey they don put for ground, the orders wey they don put for ground on how people go dey behave, how we go dey behave for our society, wetin you suppose do, wetin you no suppose do, where your own right start and where my right end. So na the main thing wey we wan talk about today, how rule of law dey go for Nigeria. As usual, na as we dey take dey for studio, na so we take dey here today. Chief Habib Ene Okikiri, aka Digital Bomb. I still dey here. And Amir for me, I'm in the studio too. Okay, okay. Oya now, let's get this started. Where we go start from na im be say, if you look at rule of law for Nigeria, that's, you fit actually call am constitution, but no be just constitution, e include other acts and writings wey they put out for different different places on how we go dey do different different things. So generally, how Nigerians dey take view rule of law? If me I say I wan summarize am, I'll just say Nigeria no get law. We are a lawless country because there's no point having a law when nobody go follow the law and nothing will happen if nobody follow the law. So the rule of law generally in Nigeria is not anything to write home about, because we need to do more on our rule of law. And na one of the things wey dey make Nigeria dey where we dey today be that, because of the law wey we no get. Yeah, na true sha, because if you check am, if they say make everybody behave like this, the first people wey first talk say all of una behave like this today o, tomorrow na dem go first behave the other way round. Then if you come look am come the masses side too, then ma, all of us dey do anyhow. If you dey go for traffic today, they say green don reach o, you go see one man just drive brrr, run go pass. You don disobey am. We have a very big problem in Nigeria. We like to disobey the law. That bring it to when they say, if they say make everybody dey house, one person go go out to go check why they say make everybody dey house. Is everybody really at home? You understand? So that's what the matter be. Oh, well, the way I feel like we take see rule of law for our street generally, if you see Nigerians, the thing be say rule of law no, normally how e suppose be be say the rule of law go benefit me, wey be say if everybody follow the law, me I go see the benefit wey I get inside, you go see your own inside, everybody go see their own inside. But the way the rule of law come dey for Nigeria, na the thing wey be say our rule of law be like rubber. Anywhere you like, you fit draw am, e go favour you. This person go draw am, e go favour am. This one go thief money, e get as im go take go do, they no go catch am, or they go catch am, rule of law go release am. This one go go do some kind things wey NAFDAC suppose stop am. E get as im go take follow im own way. If e get the connection, e no go catch am. So the way we come do am, everybody don come draw their own part of the rule of law. So at the end of the day, e go come hard make people see am say e dey work. If you tell Nigerian now say no do this thing o, im say why? E say because law say make dem no do so. Im go laugh because nobody dey see am as something wey be say e concern me or e concern you. People just see am say e dey there, e just dey on im own. But make we even ask, why they dey put this rule of law in place? See, you get society now, you get street now. Why the need make rule of law dey say na like this everybody suppose dey follow, and why we need am? Yes, so my brother, I believe say rule of law dey in order to guide everybody action. Wetin you dey do, how you dey take do am, the business wey you dey do, you understand? Make you follow the due process. Na wetin me I believe say rule of law dey be that, so that if you wan go thief, you go know say if you thief, they go catch you. If you wan go do this, if you know say if you do this one, they get consequences for every actions wey you dey take. If you go above wetin they say make you do, that na wetin me I dey reason. To me sha, me I feel like say that rule of law na wetin make human human. Because if by the time wey you remove rule of law, what we have is no longer a country, na jungle, survival of the fittest. Na who get power, na him get everything. If you no get power, then you are nothing. So everybody just, that rule of law wey we no dey respect, na the law wey dey make some of us fit stay for our house be that. If not, if law no dey Nigeria now, why I no just fit enter person house, beat am, come outside, go stay inside him house? This time of pandemic. E don finish be that. Nothing wey you go fit do. But that law na to guide you, guide me. But the way we come dey take law for Nigeria, e come be like say, if the law no dey favour me, I put leg on top am. If law favour me, I want make everybody follow am. I dey preach am say this what is good, this what government say make you do like this, no gree do am because that time e favour me. By the time I go the other side of the table, na me they go dey tell say, shebi they say make you no cross traffic. Why you dey cross traffic? Na rush I dey rush and na emergency. We no fit dey give excuse for us to disobey law. We don already make this law to make our life better. Even though our law no too perfect, our law get some loophole. I feel like people wey do am dey get sense, sha, but their sense no complete. Suppose don upgrade am, but everybody dey overlook am. But at least the one wey we get now, if we use am, our life go better pass like this for Nigeria for sure. Okay, yeah, why we need rule of law? If you look am, why we need am be say, for society to exist together, all of us, we get right. You get your own right, you get your power, you get your side, I get my side. So everybody will come look together, come say, so that all of us go fit dey operate on different ground. You get where you strong put, I get where I strong put. This person get where im own power dey. So make all of us create one platform wey be say e go dey fair, justice go dey for everybody. So this platform no dey look face. Na why if you look law, rule of law, the sign dey dey tie something for the lady face. So rule of law no dey look face. Na make e put everybody on the same ground so that everybody for the society go just go dey on a fair ground to operate. So people go come gather, come empower that rule of law, make e get power pass everybody. So that na that rule of law, na anytime me and you get problem, we go go meet am. Him go talk say, "You no follow road here. You follow road here." So na why we need that rule of law be that, because we no fit just see everybody dey. If everybody dey do im own thing as e like, na anarchy be that, because e no go too long before me and you clash. As we dey this, if we dey this house now, this compound, say everybody dey do your thing. E no go too tey before I wan sit down for here, and na that place you wan baff. Rule of law suppose tell you say na here this thing dey suppose dey, na like this this person suppose behave, na where your own end be this. So I believe say na why we need am be that. So make we try analyze now why e dey hard for Nigerians to see law and then recognize am as law for everybody make they obey. People always wan do things their own way. To me, sha, in one of my friend, one of my guy voice, he say why Nigerians no dey follow rule of law. Say the person wey dey enforce law na woman. Assuming say na man wey fit beat person, everybody for dey obey law. But on a very serious note, wetin me, there are different factors wey me I feel like say e dey make me Nigerians no dey obey law. One, the people wey dey make the law. The people wey dey make the law themselves, they no dey follow am. You go make law. After you make the law finish, tomorrow, that law wey you make, you break am. Who you want make follow the law wey you make, wey you don first break am? Second thing again na corruption. The corruption don eat too deep into our system wey be say somebody go do something. In fact, no, before he even do am, say he know say wetin he wan do dey bad. People suppose to enforce the law, he go first don go settle them. So when you carry am go meet them, they go do braga, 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 do for your eye. Where you don go, they go release am, make they go, because na arrange. Everybody, they know wetin they do together. Then other things again wey dey make me rule of law, hopelessness. Somebody wey like say he no even feel like say he get stake for the country sef. If I follow law, I no follow law, I'm not even in Nigeria. Like some Nigerians dey talk, they say your name dey constitution. Your name no get constitution. Why you wan follow the law? So they know the zeal to follow law no dey there, because they no even see why they go follow. They no see themselves as Nigerian. Say there are two Nigerians. There are those people wey dey on them be the Nigerian. We na Nigerian. All those kind of small small things wey people dey take, and those things you go say na joke. You go hear am say na joke. Say person dey talk am, they always laugh, but na how some people dey feel for their mind be that. Na their mind na dey talk come outside. So all those things now we need to look into, and we should make sure that no matter who the person be, even though if he get immunity, immediately immunity comot for him head. If he get any crime, make the law match the person. Make they see nobody, no matter who you be, anything wey you do, law catch up with you. People go have to follow the law, but why will I have to follow law when the law seems powerless even to defend his own self? The law no fit defend himself. Why na me go come dey follow am? Man, the matter pass, e pass man o. The only thing wey I dey reason be say, e be like say the first person wey design this law, he no get nationality less for mind. He just design am say make e suit him own self. You understand? Because if you check am, most of the people wey dey design this law, why they dey disobey am be say, they dey be like say they dey do am no be for themselves, but for the people for the lower classes. You understand? If you thief as a low man, they go catch you. But as a very wealthy man or a political leader now, if you thief, run go abroad, if you come back, and people go celebrate am. You understand? So all these kind reasons go make you man go sit down say, if this man wey dey that top disobey this law, nothing happen. Why me man no go disobey am? Make I try and see now. People dey usually try to see wetin you go do. People go sit down. Some people wey dey try their father, They go wake up in the morning, they no go greet their father. They wan see wetin be their father action, how their father go react. So if their papa no react, tomorrow they go try am again. So if you could come carry am go on the national league, as in Nigeria in large, you see say some people dey try disobey person to see wetin the person go do. So if you no come do follow up, people wey dey up do am, nothing catch them. The people wey follow up, man, as in wey dey down too, they go come try am too. Okay, yeah, my brother here wan talk something. That point wey you carry dey go so, e get name for countryman language. They call am see finish. When you make law, somebody call, like for example now, you dey inside house, small pikin come call you, go say you do am something, come do like this, come point you hand like this, you no answer. Tomorrow you go point one finger. To next tomorrow you go point two finger. The next way you cause na to do you wanka. That because the one wey they do before na to see how you go take react. As you no react, so na so see finish dey take enter. So basically, wetin they try point out now be say Nigeria don see our law finish. No, nothing remain for there again. So lastly, e be like say by our default setting for this Nigeria, all of us are created to disobey the law. Okay, me I go carry am from two sides. The first one, e connect to that. The first one connect to that thing wey you dey talk, which is human being generally, we dey want try things, we like adventure, see how things go go. Even small pikin, as e dey grow up for your house, the first time him go start, he go go touch TV. You tell am say no touch am again, him go know say okay, boundary dey here, I no suppose touch TV. But if you no touch, tell am, tomorrow he go go push am. So na so human being dey. People dey always look, okay, for this society, I fit do this thing. Okay, I do am, they no catch me. I go do another one tomorrow, nobody talk. I go do another. Na so people dey take dey push law. But make we even look why Nigerians no dey too respect law like that. Fela bin talk something say if abi na Falana, okay, na Falana talk am, he say make we no dey give crime big big name. No dey call corruption, no dey talk embezzlement. Na thief. Thief na thief. If you come this street na say this person na thief, everybody know wetin e mean. People go tell you say no one be like that. But somebody thief, you say, oh, the guy is corrupt. He embezzle public fund. So those things no too mean anything. And if you look for our constitution, na the same thing. Our constitution no be we design am per se. Na as they dey go, we collect wetin they get, we edit, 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 come put am for our law. And no too match Nigeria generally. If you dey read constitution, you no go too see Nigerian language or Nigerian culture or Nigerian things inside. You no go, e go hard make you dey read constitution say thief, say this is the punishment for thief, or this is how thief should be handled. You go dey see corruption, you go dey see embezzlement, you go dey see mismanagement of public funds. Those ones no be Nigerian things, no too carry weight. So you come be like that law na for separate purpose, and Nigeria na another separate thing. Nigerians and our law, we no too connect. Like we no dey see ourselves for the law. Why we no even fit write constitution for pidgin? Wey be say normal person for street fit just carry constitution, dey read am, and the thing go dey hit for im head. Why? Go dey hit for im head. Why they write this law? You go understand where the law for touch am or where the law for help am. Just dey see big big grammar dey there for inside constitution. Lawyer go come dey interpret their own. E no too match for Nigeria. Nigerians are separate from the law. So e just be like that law dey on im own and we dey on our own. So people no dey too give am eye like that. Just be like na different thing. But make we even look am, which, okay. There are factors wey dey make our law generally dey hard to follow. One, our law in most cases is inconsistent. Somebody commit the same crime, im punishment different. Another person commit the same crime, im punishment different. Person steal 5 billion, e get 12 years imprisonment. Another person steal 12 billion, e get 6 years imprisonment. You know, all those things dey make that those inconsistencies for our law na like loophole wey be say people go fit dey chook hand, dey do am anyhow anyhow. And another thing again be say to me, basically why Nigeria no dey follow na consequences. There is no consequences for disobeying the law. If you look our tradition, law wey we dey use before oyibo people pack their constitution come, that time they say if you thief, Amadioha strike you straight. E no get a tomorrow, next tomorrow. As Amadioha go strike you true true. As you dey thief, as they carry you go, they say all of una wey dey here, oya, if make everybody dey carry this broom. Person wey thief no fit carry the broom. So e come outside straight. No be like say they go dey postpone am, they go do this one. You go say, okay, na for afterlife, na God go punish you. Or they go come say, okay, if you go court, they go come adjourn, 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 adjourn. The case go don even cool before judgment come come. So the consequences no dey. Assuming say Nigerian law get consequence for crime, say if you disobey law, na wetin, na so you dey hear am. As all those things for no dey happen. You thief money, within 2 months, you don hear am, you dey prison, your family don regret wetin you do, you don collect the money back. People no go dey thief again. If you see the way they do, and if you even look at the rate at which jungle justice dey pump for our street, na still the same kind thing na im cause am. Because people no dey feel like the rule of law for the country fit give them justice again, and they want the justice anyway. So if you make civil justice impossible, you are making jungle justice inevitable. That's why I say nobody dey tell them. Just somebody till they just beat am, kill am. Because they feel like if you carry am go, police go bail, they go bail am from police. They will talk, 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 talk. Na so they go do am. One day you no go even understand how the case dey be. Sef, you don finish with that. Sorry. Na true, sha. And the thing be say, for rule of law to actually work, rule of law need to show im, e need to show im muscle, e need to show im teeth. Because for, let's say for Nigeria now, it's not actually the case that people dey disrespect the law or dey think say law no get power. Because the same traffic wey you go now, see people drive, block each other. Make just hear say soldier don land. 10 minutes like this, everything don clear. So the thing with soldiers for Nigeria be say soldier no be like your normal procedures like police and court. Soldier na that place wey you dey disobey the law, na that place dey collect the judgment sharp sharp like this. Everybody dey look am. As you just do am, bam, e don hit you. So irrespective of wetin dey happen, talk say lockdown dey, Nigerians go still dey go outside go do wetin they like. But talk say bring soldier come, make soldier come start for, make say soldier dey street, everybody go dey their house. So the thing no be actually say Nigerians no dey fear rule of law. Na because rule of law no dey show im teeth, and na the procedures wey we don take block am. Na one thing wey I dey feel like this guy go do for 2015 when Osinbajo enter, say, ah, na professor of law. I feel like him dey talk that time say him go do judicial reform. Judicial reform be say make this judiciary no dey do cover eye, cover eye, dey do go here, go this side, block this side. People no understand wetin be judicial process. Make we know wetin be judicial process. Person thief, landlord dey maltreat im tenant, or you no gree do wetin you suppose do. Make we dey see am as the judgment dey go, you dey see the consequence sharp sharp, e dey hit you. Everybody don know where we stand. But somebody go do something 2002, they go come pass the judgment 2018. You come dey wonder which kind, wetin exactly, even if they say wetin the person do, they write am for 10 big big book. At least they suppose don read am finish from 2002. No be say you come dey adjourn, adjourn, adjourn. Na like 16 years later, pikin wey dey even born, pikin wey dey born when person commit the crime, the pikin don finish secondary school, they never judge am finish. So make we look how we go take, so that our judicial system, e need to dey flex im muscle the way soldiers dey for Nigeria. So if be say you do something, you hear am, people go actually, if to say you break traffic now, as you break traffic, you hear am, the person hear am, people no go dey break traffic again now. So na the thing be that no be say Nigeria no dey fear rule of law, na because rule of law no dey do anything. E just dey ground like that, allow everybody dey match am. Na the thing be that. So make we even look wetin we fit do. Say as we get this rule of law for Nigeria now, wetin we fit do wey be say e go improve or e go better or e go make people to dey see rule of law as part of them, and e go make am, because sometimes rule of law no be actually bad thing. The way they take write am, make the people dey talk sometimes say Nigeria law no okay. Me, I no feel like na our law no too okay. Me, I dey feel like na the way we dey take pursue am. The law don dey there say don't embezzle public fund, no thief public money. But how we dey take pursue am when person thief the money, na where the matter dey come dey be that. So wetin we fit do so that we go see say we better the way rule of law dey take operate, e go carry power and e go make people to do things the right way. Well, as the name implies, rule of law, which means your actions are supposed to be guided. Wetin you dey do, you suppose think am before you do, because they don already lay down laws. The constitution don dey. See, if person do this, na wetin go happen to am be this. Why, if person go come do that thing, they go come keep the case for a very, very long time? If person thief, sentence am to prison, collect the money wey he thief. If person kill, if e require make they kill the person, make they kill am back. You understand? This is the way, if the law is supposed to be taking its course. These are the kind of thing, because once you start taking action, people started seeing that, oh, that man do this thing, action catch am. There is a penalty for his action. Me, I go comport wetin I dey do. I go begin dey reason before I take action. Most of us don't think before we do. Because if we do am, e still be like say na normal thing we do. For this current dispensation, this period wey we don dey now, illegal is becoming the legal, while the legal is becoming the illegal. You go begin dey fear to even do wetin dey right for public because of the way people go dey take see you. You understand? So if say this government fit just sit down, just take up the challenge, say, okay, let us do things differently. Make we make sure say people follow the rule of law. Make they put some kind things in place wey go begin dey make people dey, as in, go dey guide people's action. So that's what me I begin. That's what I reason. To me, sha, me I wan say basically they get one solution wey I get to most of the problems for Nigeria. That solution still stand for this one, which is mindset. We need to change our mindset. Maybe government go champion am, whatever thing wey go make am, make we rethink our mindset. Say these laws na to protect us. There are some people that are weak among us. There are people that are strong among us. There are people that are indifferent. Like, even if anarchy dey, nobody go come to you. No, you are not weak, you are not strong, you just dey on your own. But how do we protect people that are weak from people that are strong among us? Na the rule of law. So if all of us get the mind, say maybe na all the whole Nigerian just wake up one morning like say, okay, all of us want to start following the law. Our rule of law will become stronger than wetin we dey see so. Secondly, responsibility. The fact Nigeria no dey like take responsibility for many things and for anything, it's one of the problem why we no fit enforce our law. For example, now, I see you as my brother, I see you disobey law. Instead wey I go take responsibility to punish you so that other people no go do the same thing, I go dey protect you. So even if we wan enforce law now for Nigeria, we have to take extra mile to boycott probably witnesses, human witnesses, because no human witness will, you go see person rig election. You know say rig election, you go court, go dey lie under oath. You dey court, you lie under oath for court. Those things na normal, na crime on their way. Be say they suppose punish if they find out. But why is Nigeria still doing it when we know that it's wrong? It's not good. We know that it's wrong, it's not good. We are still doing it. And secondly, again, you dey inside motor. Now, when e no be you, now you go see who dey disobey traffic law. If na the motor wey you dey, if me too, I dey guilty. I dey inside taxi go dey beat traffic. I no go tell am. Sometimes na because I dey hurry. So all those things, they are wrong. We have to take responsibility for the laws. As laws take come, they disobey the law. We have to take responsibility for this law na for all of us. Then the third thing wey I wan hammer on, and na that na me I take be the koko sef. Justice for all, irrespective of who the person be. If poor man thief one kongoni of garri, the kind justice wey law go give am, make they give to rich man wey thief one kongoni of garri too. Make everybody be the same, the same. No be like this kind of equality before law wey we dey treat for Nigeria, wey be say all men are equal, but some men are more equal than the other. No. No, everybody have to be equal. Now that's na animal farm where all animals are equal, but some animals are more equal than the other. Na so we dey for Nigeria. Make we no lie for ourselves. If everybody fit dey, if somebody wey thief one Indomie, him don go jail. Somebody, I hear say somebody thief one carton of Indomie, say na 40 dey inside. They give am 40 months imprisonment. But somebody wey thief billions of naira, he even plead for court say yes. They call that fraud na legal. I know, and na fraud me I call am for legal. They call am plea bargain. You go come say, okay, they say you do something now. I come say, okay, true true, I do this thing. Then we come say, okay, mo settle am. Somebody steal $32 billion. He gree for court say, okay, I thief the money. Yes, I am guilty. They come say, okay, they come involve plea bargain. They come say, make you go bring 750,000 naira fine. You go in car boot, in truck of a car, go bring 750,000, come give court, waka go house, go sit down. What a mess. And so, and the thing be say, small time now, we dey talk of Chinese model, China, China, China. If somebody thief that kind money for China, no be something you go come plead, they come say pay this one or take this year in prison. You know how they dey take handle am, and they get sense behind am, because 32 billion no be my my. People don, if you thief 32 billion for Nigeria, even if na 1 month, people don die. Children don comot for school. Some people don run mad because of the way things dey go. Some students no fit pay school fees again. Some people no see food chop, they don dey beg. Some people don even start to dey thief because of that money. So why that person go come say, Oh, I know, and I no know, na I thief am. You come say make you sit down, say you wan do one plea bargain. Somebody thief that, even if e no reach like that. Money, public money wey don reach 1 million naira. If somebody thief public money, 50,000 now, we fit say, okay, we wan discuss. I go say, make you no vex, I no know. We go look for something, punishment wey we fit give, I go learn a lesson. After you return the money, you look for punishment you go give am. But somebody no fit thief 32 billion, say no, no. Omo. E say 32 billion dey fall for person pocket. The 32 billion, no be say na ordinary money sef o. 32 billion police pension. 32 billion police pension fund. Na im the person thief. Why I call am fraud? Normally, na normal plea bargain dey judicial system normally, even for every other part of. Why I call our own fraud be say, after plea bargain, you're not supposed to go and sit down at home. How plea bargain dey run be say, if you don already admit say, yes, I am guilty of the crime, all the money you thief, you go return all of them. Then they will come give you maybe 2 years or 6 years, 4 years. No, not be imprisonment. Community service. At least a form of disgrace that people no go follow you do am. Na wetin plea bargain be for be that. You go return everything wey you thief. Since you don agree say you thief am, you go return everything. Then they will come give you maybe, even if na 18 months, 2 years, community service. You go dey clean. They will carry you go your children school. You go clean their toilet. They will carry you go. You go sweep road. Everybody go dey see you dey sweep road. Na the person wey steal 32 billion police pension, na him dey sweep road. So na that, na so plea bargain. No be say you just say somebody steal 32 billion police pension, plea bargain, you go inside him boot, go bring 750,000 naira from that thing. No, e dey in boot. You go bring am, come give you, come go out, go cross leg, dey watch TV. So the thing, na for they agree am for na court tell am make e go bring am, na e go bring am. But I come hear later say they say some people stand up, say they no gree that case, they appeal the judgment. Say the case as at 2015, I hear say the case still dey court. They are still dragging the case again. They carry the matter go further, still drag the case. But so the justice denied, justice delayed is justice denied. E don already deny. Both police, their family don go out of school. Some of them no fit stay house again. They no fit live. But see, all those things dey make people no dey fit follow Nigeria law because the law no really be law. If me, I go look and see how we fit take improve our judicial system. If I be president, I go organize wetin you go call constitutional town hall, wey be say you gather people for street, for village, for town, for different different places, for offices. We go discuss, we go re-discuss wetin we want make our law be like. Because the one wey we get today, Nigeria mouth no dey inside. You see, something wey you dey talk now. Go tell normal Nigerian for street say person thief money, 12 billion naira. They carry am go court. Court say make you pay this amount, make you go sit down for. No Nigerian go agree with that. I mean, no normal Nigerian go agree with that. 90 something percent of Nigeria will tell you say na that one dey wrong. So that means that one no suppose be a rule. Rule of law na wetin everybody agree put. People no agree put for most of the law wey we get for Nigeria. The way law dey take run, e be like say they get one for poor, they get one for rich. No be so e be. Make we rediscuss wetin we wan make our law be like, so that everybody dey involved. If they say no do this thing, people know why they say make you no do this thing, because they get mouth inside when they dey discuss am. No be this why be say we no know where the law comot come. Small time, some people go gather their self for house. They go do am one amendment wey we no know why they dey do am. We no fit ask them why they dey do am. They will just, so e no really concern. I feel like people dey distance from the law. They no too dey connect to am. So we need bring people back into the rule of law. The rule of law conversation must go on. Then we draft our most of our law, because that one wey they do for 2014 say constitutional conference. How you go come Kogi State, come carry some two rich rich people, say make they go sit down for Abuja, they do constitutional conference. Who send them? Abeg, who, for who? So if you want make there be real discussion, real constitutional conference, e need to happen all over Nigeria at every level, local level, cities, villages, workplaces, organizations, civil society. Make we discuss wetin we want make e be. Then we agree on a set of law. Then we come go with that one. To further buttress my point, that justice for what I dey talk, make I give one example everybody go fit relate with now. If you watch, we wey go university, if you cheat for inside exam hall, which they call examination malpractice, the punishment dey pronounced, they catch you like this, you face the penalty until you are going. They dey call am early graduation. They go expel you from school. You no go even fit come back that school again. They go expel you from school. You comot for school. You no get stake for the school again. But if you come to our normal society, you go see election. Somebody will rig election, which also is electoral malpractice. But instead of make they expel am from the election to make e no fit contest the election again, they go carry am go court. Court go come declare say this election has been rigged, cancel. INEC chairman wey conduct the election wey they rig, na him go conduct the new one again. The parties wey contest for the election wey they rig, na all of them go contest the new one again. In most cases, the party wey rig election wey win before, na him go still rig again, go still win again. Nothing go happen. Is that one no be law now? That's just a mockery of our judicial system. So na only for Nigeria now they see say crime dey wey no get criminal. You see this, no, now you go see judge go talk say this election is flawed, is filled with malpractice, it is hereby nullified. Go and reconduct the election. Who filled the election with malpractice? At least if you come now and say this house wey dey here has been built illegally, at least they go arrest somebody wey build am illegally. No be say you go just say election has been rigged, everybody go go sit down. Arrest the person wey rig the election, either the candidate wey dey at fault or the INEC official. Arrest those ones, bam, inside jail. Oya, another person conduct am. The person no go do wetin the other person do because e get consequence. And see this thing wey I dey see for our judicial system. I know say you ma, you don see am. Why e be say thief go thief or somebody go do bad thing well well, they go say make they go carry am go court. You go come see big big SANs and lawyers, they go come go dey there, dey tell lie for front of court. They talk something like say the person no well or the person mental condition no dey okay, and they know say na lie they dey lie. And eventually, when they come prove the case say na lie they dey lie, why be say nothing dey touch them? Why the system be like that? This is a serious matter because I think, I don't know whether it is immunity or it is their job they are doing. You understand? Because I don't think most of the lawyers we have in this dispensation, this period, whether lawyers or SAN, whatever they are, I don't think they have conscience anymore. The only thing they're after is, what are you giving me? If I follow you to this case, what is my cut? So if you now, but by the time you now lose the case or the judgment caught up with you, all of them will withdraw back. In fact, some will also still be on their social media, still protecting you, saying that this guy didn't commit this offense. Even if he commit this offense, why are they punishing him like this? So I think the whole thing is, if you ask me, I would say, let the system, let constitution be cancelled, let it be redrafted again. Simple. Because for African settings, ba, let look for village setting, and let's say before we start all this new thing, say somebody thief for village now, somebody come stand up for village square, they defend am. By the time they catch the person, they prove say this person thief, they punish am. That person wey dey there dey defend am no go go free. Now even if they no punish am, the whole community go don know say na liar be that guy. Like a friend of a thief is a thief. People go don know say him do something. So why be say why our constitution no fit reflect that culture? We say lawyer wey go defend thief for court, by the time they don punish the thief, you wey dey defend am, make you carry your own for head too. This thing wey you just talk like, na just like say you read my mind. This has been one of my basic ideas. Like, anytime I have opportunity or I have the means, I go dey follow all those, especially those big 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 men case wey dey get plenty SANs well well. By the time you don finish the case, like this Evans wey get 32 SAN, I go wait, even if e take 20 years. Once they don confirm am say you are guilty of this crime and this is your punishment, all the lawyers wey stand for them, I'll carry all of them go court too. You know that this person is guilty of this crime and you are still defending him to the last point. You delay the case till this point. Are you supposed to go free? Why would the law allow you to go free? Because it doesn't make any sense. Say you know say this person is guilty of this crime and you defended him, and after that one again, you still wan come again, wan come dey prove say, yeah, you are a responsible citizen. You are only doing your job. It's your job to defend criminals, and some of those criminals that are criminals that I don't know which word I wan take describe the kind of crime wey they commit. If na for English, they say they commit crime against humanity. I don't know how, but and you stand for this person, you go defend this person, and at the end of the day, the person go don go prison. There get some people, since wey they don call them to bar, they never win any case. For now, criminal they only support. They are very rich, they are very wealthy in the community, so they will support criminal. Most of their clients, they jail now. They don convict them of the crime wey they defend them of, and then they are still defending more people. So me, I feel like if you stand defend criminals, especially all those people who commit crime against humanity, you defend criminal. Once they confirm the criminal, even if na your cut, make they withdraw am so that you too go get consequence for defending criminals. And now we don try for the matter today. So make we just look how we go take close am. So the issue of judiciary, as I say, I know say democracy get im own weakness, get im own slackness. But other places where their rule of law dey work, if you look place like US, na im be say you fit dodge law, you fit use all the democratic process dey dodge law. But even if na 20 years from now, if they catch you, you go hear am. So now I think may we look for way we arrange our constitution so that e go be like that. You fit dey do all your corner corner, dey cover face here, bribe this person here, but the day finally when the system catch you, you go hear am. So mo just close down with small small statements, then end the program. Me sha, the take wey I get for Nigerians be say all of us, we need to see say this Nigeria na we own. Na we own obodo be this. Oyibo get their own obodo. Na we own obodo be this. Na we get Nigeria, na our own. If e work, na we go enjoy am. If e no work, na we go suffer am. So all of us need to come back to one time, say, okay, let us contribute to make this country a better place. And for us to make this country a better place, we must get laws, not just law, because most of our law now, they are archaic. You go see law of 1984, where they say somebody commit this crime, may pay 2 naira that time. Na so e still be up to now. They will come see somebody commit one particular crime, say your fine is to pay 2 naira. You go dey look for change, because we no even get coin again for Nigeria. You go dey look for change to pay the. If you even kuku give them 10 naira, make they keep change, because 2 naira no be anything again for this world wey we dey. So we need to upgrade some of those laws. Then we need to sit down, like you suggested earlier, make we make our law make e concern us. No be we no go get law wey dey cover crime wey we no even know wetin e be. You call the name, nobody even understand wetin the crime entail. Call am the name wey we sabi say they dey call the crime for here. If na money the person thief, call am thief. Then we go know say na punishment for thief na im be this. Then we go punish the thief. Then all of after, as if we don already make those laws like that, na we go still make the law work. They don talk everything finish. You understand? But first thing first, Nigeria na our own. We no get any other country. If e better today, na our pride. If e bad tomorrow, na still we go carry am go home. So if you are in a position today, make a better of it. Don't steal. Don't wait. Don't abuse your power. Don't abuse the opportunity you have, because one day you go still die. No matter what you have today, na one part of mattress na you go lie down sleep. You no fit lie down for the whole mattress. That is life. So in essence, do to others what you want others to do to you. Respect the rule of law. There's nothing bigger than that. Respect the rule of law. It makes you a complete citizen of a nation. You understand? Respect the rule of law. Whether person dey see you o, whether person no dey see you, just do what is right and go home and sleep. Thank you for today.